Алындағы кӧзідіглерде кіннің тоғынҷылары кӧп хайығ хоосчыларға салҷаңнар. Аннаңар оларға полған на сай улуғ зал пирілҷең. Че амды пу чозахты олар алыстырыбысханнар. Іди ікінҷі хадылда чиит хоосчы Юлия Шереметьеваның «Чылның тустары» адалчатхан тоғыстары сығарыл парғаннар. Ол позы хонҷых Тывада тӧреен дее полза, Ағбанда пӧзік ӱгредіг алған паза Хакасиядағы кибірлерге, чир-чайаанға тың хынча. Хайахтығ ӧңніг сырларнаң тузаланып, живописьте, графикада, натюрморттарда узын ирте чітедіп алған. Аның ох ӱчӱн ол алынҷа кӧзідігнең сығарға чарат салған. Чонның хайиина чиит ус 20 азыра тоғыс сығарды. Хайзына аның ӱгретчізі дее хайхап парған. Хоосчы полып алып, уже конкурстарда араластырбын тоғыстары. И ниме, 90 чыл хаҷан Ағбанға толған, конкурс полған, «Абакан глазами художников». И аның тоғызы призовой место алып алған. А пӱӱл уже кӧп тоғыстар ит алып, андағ выставка, мин аны киліп кӧріп алдым. Минің наа ла кӧбізі тоғыстарын наа ла кӧрчем. Но поға чахсы хоостар. Кадышевтің адынаң культура кінінің хойнында орныхчатхан устар Хакасиядағы киис чайаачы пірігісті 2015 чылдох тӧстеп салғаннар. Амды олар хой тӱгінең постары тоғын полчалар. Уламох кип-азахтарны, кӧклелерні, пӧріктерні наа кӧрімніг тігіп, чылдаң чылға сабланчалар. Аннаңар даа пу устарның тоғыстарын полған на кӧзідігде чон алнына сығарарға кӱстенчелер. Пу кӧзідіг тоғынчатхан туста, 24 майға читіре, сурыныстар полза, мастер-класстар иртірерлер, пірдее ахча тӧлебин, аннаңар школаларда палаларды хығырып, студенттерді хығырып, андағ тоғыс пар пістің. Мин сағынчам, уғаа салымнығ кӧзідіглер, прай даа ӱс кӧзідіг, оларды кӧріп аларға уғаа хынығ полар. Прайзын хығырчабыс. 9 майда піс хаҷан даа Чиңіс кӱнін пайрамнапчабыс. Пӱӱл ағаа 79 чыл толча. Аның ох ӱчӱн пу кӧзідігде сомҷыларға улуғ зал пирілген. Мында ідӧк саблығ Чиңіс аттығ марығның салтары иділді. Іди пеер килгеннер пу Чиңіс кӱні «Фронттағы сом» паза «Чиңістің чааҷызы» номинациялардағы сомнарнаң таныс поларлар. Таныхтирға кирек, кіннің тоғынҷылары пу марығны пастағызына иртіргеннер. Хайзында прай Хакасиядағы сомҷылар аралас полғаннар. Пістің чиит чонға кӧзідерге кирек, ол уғаа, хайдағ кӧзідімніг, палаларға, амғы палаларға кӧзідерге, хайдағ пістің чааҷылар полған, хайдағ, ниме, геройлар киріп, чаада араласхан. Мин сағынчам, уғаа ӱгредігліг ол чииттерге кӧріп аларға ол тоғыстарны. Пу, ниме, палаларды школадаң ағылзыннар, хығырчабыс прайзын. Мин сағынчам, пістің тархыныбысты пістің палаларыбыс пілер киректер. Пу чапсых кӧзідіг Кадышевтің адынаң культура кінінде 9 час иртеннең 18 час иирге теере тоғынча. Альберт Колумаев, Алексей Бурнаков, хабарларға.